Selamat datang kembali di Mani Mani Channel. Kali ini aku mau perjalanan ke utara ya. Mau perjalanan ke utara, ada urusan di sana. Sembari jalan, aku mau ini ya, apa namanya? Tes ke akurasi GPS. Ini dapat berapa ya? Jadi spek dari motor ini adalah sekarang Naomi sudah mengalami porting polish, namun porting polish yang sederhana aja ya, bukan porting polish yang ekstrim. Bukan porting polish yang ekstrim. Lalu apa lagi ya? Oh, sudah terpasang wrist juga. Jadi kalau kemarin itu kan si Naomi ini belum ada wristnya ya. Nah sekarang sudah ada wrist. Terasa lebih enak sih. Walaupun belum pernah coba gas, tapi udah terasa enak. Kayak ada nafas yang mau ngisi terus gitu ya rasanya. Tuh, untuk speknya porting polish sudah. Lalu knalpot masih standar. Gear depan, untuk gearnya memakai 1440. Kita sudah sampai di jalan besar. Sekarang kita akan mengaktifkan GPS-nya terlebih dahulu ya. Wow, ada KLX. Kita aktifkan dulu. Jalannya cukup ramai, semoga nanti masih bisa ya. Mana sih? Oh, ini dia ada yang nulisnya. Terus oke ya, kita mulai dari 0. Kita masukkan lagi ke atas saja. Kita dulu. Jalan nggak nih? Oh, jalan. Kita mulai dari gigi 1. Oke, bismillah. Terus ya. Kayaknya ngecil nih bro. Oke, ngecil ya.
Halo Mas. Jadi di jalan tadi ada trouble guys. Nah, trouble-nya itu kayak ini. Jadi ketika kecepatan 140 itu apa namanya? Mesinnya mati. Nah, mesin mati itu aku pikir awalnya ngejim, tapi ternyata bukan ngejim. Itu setelah dibongkar penyebabnya ada di sini, busi. Jadi businya itu retak, kalian bisa lihat di sebelah sini. Nih ya, kalau yang sebelah sini kan mulus nih. Oh, ini mulus. Nah, retaknya di sini nih. Ini retaknya cukup panjang nih ya. Nah, dan ini yang bikin mati. Sekarang businya sudah diganti sama ini apa namanya, NGK seri SP7S kalau nggak salah ya. Kalau nggak salah tadi pakai itu, nanti kedepannya mau aku ganti pakai B9 ECS. Rencananya pakai itu nanti untuk kedepannya. Ini kalau apa motor-motor kalian sehat, suatu saat mungkin perlu juga dicek businya, jangan sampai seperti ini ya. Karena sangat gak enak juga kalau sampai seperti ini. Dan itu mesinnya udah hidup. Nanti kita akan lanjut lagi perjalanan ke arah Sragen. Oke guys, sekarang motor sudah sembuh ya. Sudah bisa kembali jalan lagi. Jadi tadi yang harusnya aku ke Sragen ya pagi ya, ternyata harus sekarang udah jam 12 jam siang baru bisa kembali ke Sragen. Karena aku sampai ditulis ini ya, Ryan maksimal 60 km per jam. Aku harus tulis bengkelnya, wes tak turuti. Jadi tadi rencana aku mau tes akurasi speedometer ya sama GPS, tapi gagal. Aku pikir tadi ngejim, ternyata bukan ngejim, persoalannya karena businya retak. Nah, ini aku baru umur aku baru pertama kali ini ngalamin busi sampai retak kayak gitu tuh, baru pertama kali ini aku. Biasanya kan itu cuman hitam, bahasa Jawanya kelompok ya, apa sih namanya, pokoknya itu lah, biasanya cuman kelompok. Lah ini bagus, ternyata ada kerusakan di businya. Untung nggak pecah ya, tapi aku nggak tahu kalau di bagian setir belakang itu tadi apa bisa pecah apa enggak ya, aku nggak tahu. Dan kebetulan motor ini kan baru selesai kemarin ya, setelah apa namanya ganti steker, ganti piston itu baru selesai, itu baru kemarin. Untungnya nggak ngejim untungnya. Apa ini HRV ini yang belakangnya ini bagus ya, model bukaan pintunya itu ada di dekat kaca, jadi di pintunya itu nggak ada tuas buat buka pintu mobil gitu, jadi kelihatan rapi bersih. Ini semacam kayak Mazda RX-7 ya, kalau apa namanya bukaan tuas pintunya ada di jendela itu rapi. Ada yang nyapa, nggak tahu siapa ya. Dia mau belok kanan, kita sapa balik ya. Kalau dia belum belok tadi. Oke. Sip. Aku ada yang kedengeran suara dua truk ya di sebelah kiri ya. Wow, ada spesial. Ingat, maksimal 60 km per jam. Ini sudah 80. Ya 80. Kalau 60 pelan banget ya rasanya.